Nyan bak pupreh-pupreh nyan, nyan seubeuna jih seunjata teurakhir syaitan untuk peugagal tanyoe. Teuh tanyoe ka brat seumangat, nyoe ka lheueh keuji tanyoe. Gara-gara jak beuet ka teuh, hana masalah. Nyan sang ka meuri seumangat inong tem. Kiban cara target syaitan bèk jadi. Nyang keu nyan, nyang ka beutôi, nyang ka bèrèh, nyang ka paih. Teutapi, bèk inong aju. Tu deh jih tu watèe leubèh paih lheueh nyoe, tu lheueh bèrèh nyoe, lheueh bèrèh jih tu baru. Nyan insya Allah hana keujadian sapeue tu. Hai teungoh seumangat hana jadèh, watèe gadôh seumangat keu brat lom hana jadèh. Nyoe kan, teungoh jaga dah hana jadèh tapeubuet, watèe teungeut keu peudeh dah lom. Ureueng pih watèe bunoe, seumangat roh gop watèe jaga, reuloh ngon teungeut. Keunoe jaga nyoe program singoh meunoe, singoh meudeh, reuncana nyoe, reuncana jih, bang geuéh, pagot teungeut. Jak peugoe, kiban ata beuklam. Hai, teungeut, kurang. Ukeue-ukeue mantong, hana jadèh, ukeue mantong. Bateue ngon teungeut. Meunyoe hana tameulai aju jih, nyang keu meunan bateue aju keudroe. Sibok lé kamoe tamah. Ha. Nyoe teuh tadeungoe-deungoe meunoe cok keusimpulan jih. Karena ureueng berhasil, sebenarnya jih, ureueng yang setelah geuteupeue hal yang benar dan baik, langsung bertindak, tak menunda-nunda. Walaupun belum sempurna, lakukan apa yang bisa. Tapi meunyoe preh lebih sempurna, lebih tepat, itu ndak ada. Han patéh jipeubuet. Le that nyang gét-gét reuncana awai hana jadèh bak tapeuteulat-teulat. Pih langsung lompatan keuh. Setiap saat melompat, walaupun lompatan kecil. Jangan berada dalam kondisi semula. Lebih baik, lebih baik, lebih baik. Walaupun kecil, yang lebih baik. Kita mulai. Nyan insya Allah akan berubah kondisi dan nasib. Aja nyan. Wallahu a'lam bishawab. Terima kasih kepada Ayah. Kemudian na watèe bacut teuk tabri kesempatan kepada jamaah yang ingin menanyakan langsung, jeuet untuk dua-dua droe lé pih jeuet. Nah, silakan. Yang ingin bertanya, jeuet Teungku tunyok jaroe. Ya, Abi Baidawi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam. Ayah nyang kamoe peumulia dan gurée-gurée aduen ayah nyang ka hadir bak malam nyoe. Bacut ayah, masalah niat sembahyang sunnah witir. Nyang ka maklum dan ka biasa ureuëng peubuet-peubuet watée geuniet sahaja lôn sembahyang witir atau sahaja lôn sembahyang sunnah witir. Cuma uroe nyoe na surah ayah bahwa kon meunan. Bahwa niat jih sahaja lôn sembahyang permulaan witir atau mukaddimah witir. Nyoe ka terjadi di kalangan masyarakat, ayah, sehingga na ureuëng tanyong, nyoe mohon penjelasan bak ayah. Yang kedua, ayah, dalam kitab Sabilai, bak permulaan daripada bab haji dan umrah, inan neupeugét bahwa haji dan umrah fardu keduanya. Dan apabila ingkar akan fardunya, maka jadilah ia kafir. Nyan nyang surah nyang paih kiban, ayah. Nyan mantong, ayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masalah niet witir. Witir nyan jeuet tapeubuet sigoe bubuet. Tapeubuet lhée rakaat phon man lhée aju. Jeuet tapeubuet dua goe bubuet. Dua rakaat yang pertama, satu rakaat nyang keudua. Nyan nyoe taneuk peubuet lhèe, taneuk peubuet leubeh, leubeh lom. Masalah niet, peuniet mukadimah, nyan adak hana taniet pih sah cit. Cuma na ureueng niet keu mukadimah, sah cit. Ai mukadimah maksud seumayang dua ilèe teuk, untuk dudoe tamah saboh teuk. Ha, nyang makna jih nyan keu awal, nyang jeuet keu witir watèe tatamah lhèe. Watèe dua pane jeuet keu witir kan. Tapi hana taniet mukadimah, nyan hana peue. Oh, na ureueng niet, han jeuet keu bateue singoh geuniet nyan. Meunan mantong, bèk dawa-dawa tadi. Ada ureueng awai hana geuniet mukadimah, bèk tapeugah han sah jih. Nah. Nyang keudua, persoalan kewajiban haji, nyan wajéb nyan jih ka ileumèe deungon tawatur. Boh haji, boh umrah. Mandua nyan wajéb. Untuk melaksanakan wajéb nyan jeuet geulakukan ngon lhèe boh cara. Na ngon haji kiran, na ngon haji tamattu, na ngon haji ifrad. Cuman, meunyoe taingkari ata nyang ka mutawatir wajéb, saban lagèe tanyoe ingkari hana wajéb seumayang. Hana taseumayang, dosa besar, tapi tapeugah hana wajéb seumayang, nyan jeuet kafé teuh. Karena nyan tanyoe ka talawan Rasul, ka tapeusulet Nabi. Ka jeulaih nyan ata geupeugah Nabi wajéb. Tanyoe tapeukon ata Nabi peugah. Hana tasdek Nabi, itu kufur. Ha, cuman nyoe masalah khilafiyah, hinan hana jeuet tapastikan tanyoe talawan Nabi. Ha, karena hana pasti 100% Nabi nyan hana peubuet. Ha, adanya ada istimbat ulama, ijtihad ulama nyang hana tawatur, hana geuhuköm kafir. Tapi nyang ka tateupeue huköm deungon mutawatir talawan, nyan saban lagèe tapeusulet Nabi. Maka jeuet keu kafé. Nabi geupeugah wajéb, fardu, geutanyoe tapeukon. Sementara makna iman adalah salah satu jih tasdek Nabi. Kan? Ha, iman kepada Allah, ha, dan iman kepada Rasul makna jih iman kepada bima jaa bihi. Peue nyang neumé lé Nabi, tameuiman nyan beutôi dari Allah. Man, beda jih kewajiban umrah tabaan ikut bagi wajéb haji. Ureueng nyang hana wajéb jak haji, umrah pih hana wajéb. Ya, selanjutnya, na yang ingin bertanya? Ataupun kadang hana beuhe langsung, jeuet WA pih jeuet, 0813 6250 2791. 0813 6250 2791. Nyang paih beuna nyang langsung. Jadi nyoe ukeue wak droen mantong meunoe. Nyoe lôn seumeubeuet Gampông Siploh. Hai lheueh beuet idéh. Idi. Nyoe droe nyang awai bèk babah watèe, peugöt semacam FGD keu forum diskusi. Jih untuk pola jih jiyue. Oi, peugah bak Teungku Bahri. Jadi, peue judul nyang peureulèe bahas, bahas itu jeulaih tapi keudroe. Biasa. Teupeu na masalah nyang pelik-pelik, baru lôn peutupai lôn. Nyoe ngon lôn, jeuet peugah ba, ya, keudroe na. Hah? Nyan meutamah pengetahuan nyoe. Peugah semacam diskusi, forum diskusi. Peue judul, terserah pakak-pakak keudroe nyoe malam nyoe bahas tentang nyoe. Bahas, ci diskusi. Tapi beuna pemandu telepon biasa. Kalau lôn peugah, wan, deh. Lagèe awak nyoe peugöt di Samalanga. Samalanga siat aneuk muda. Sehingga tamah wawasan, tamah pengetahuan. Kan forum FGD, semacam FGD, tapi nyoe tabahas nyang penting-penting. Jitu'oh awak nyoe. Awak nyoe tu nyang tu'oh. Peugah, sira dudoe dadang trok lôn. Bèk teuboh watèe. Nyoe leubeh udeb tu. Ada salah-salah na peue-peue peugah. Nyoe yo watèe neupeugah yo teuka salah. Harôh taiem. Ya salah, beutôi jih inan.